Yeah, she's a supergirl. Anu Saagimi podcast Hea tüdruk. Supergirls don't cry. Saadet juhib Piret Tali. Yeah, she's a supergirl. Tere kõigile, mina olen päris jõuluvana ja sertifikaadiga ja puhaja. Ja praegu ajad ei ole kõige paremad ja teise endale kingid sebima. Soovitan sokisahtlist. Ja ho, ho, ho. Ja tere taas teie silmadesse ja kõrvadesse. Meie oleme ennast nagu jõuluaja lõpuks ehtinud 3 kuningapäeva vääriliselt. Et minu arvates ei ole võimalik meile rohkem ehteid külge panna või on? Ikka on. Et Manamii ehted siis tõepoolest me oleme täiesti lummatud nendest. Ma olen veetnud jõulud nendega, ma olen veetnud aastavahetuse nendega. Need on 3 kuningapäev. Ja siis me lähme Delfi peole nendega. Oh my god! Täpselt siukaste kroonidega siis tunneb ära. Et see on ikka uskumatu, et ma ei ole tükk aega olnud nii armunud mingitesse ehetesse. Et on mul briljante, on mul rubiine, on mul smaragde, aga palun väga. Ussikesed, mesilased, putukad. Ja kuna ussi aasta veel kestab ja eelmises saates ma rääkisin hästi põhjalikult üldse, mida ussi aasta mulle on toonud ja andnud ja kui palju usse mu elus oli, siis just eelmisel aastal 2025, siis vaadake meie eelmist podcasti. Me rääkisime väga esoteerilistel ja nõiduslikel teemadel. Religioossetel teemadel. Hästi imeline. Ma mõtlesin, kus need tšakrad nagu järsku lahti läksid, et see tuli ja me ootame siis nüüd tuli hobuse aastat, mis peagi algab. See on minu jaoks pisut hirmutav ja näete, Kommivabari Kalev siis on ka lainel ja endiselt loomulikult ootan, et Anukese šokolaadid siis jõuaksid poelettidele. Ma olen igatsenud pikalt ja no ühesõnaga asju toimub ja kuidagi öeldakse ka, et veel nüüd sellel aastal, ehk siis meil on see ussi aasta, et nüüd tee plaane, nüüd saada need soovid või need hingused teele, et mida sa tahaksid sellel tulihobuse aastalt ja siis kusjuures pane plaanid paika ja siis hakka realiseerima neid tulihobuse aastal või 110% kindel olla, et need õnnestuvad. No, sina usud sellisesse, see vist manifesteerimine on selle asja nimi või? Selle nimi on manifesteerimine ja mingil põhjusel ma usun sellesse, kuna ma usun füüsikaseadustesse. Nii lihtne see ongi. Et see, mida sa nagu välja kiirgad või see, millist see energiat välja annad, seda sa saad ju ka tagasi. Ehk Eesti vanarahva, vanasõna. Et mida sa annad, seda sa ka tagasi saad.
nagu sina metsale, nii mets sinule ja need on ju kümneid fraase välja öeldud. Millegipärast usun ja mis mind hämmastas, üks asi oli, et ma vaatasin vist dokumentaali Tõnis Mäest ja kuidas ta manifesteerib hommikuti, et päikese poole korraks lähed hetkesse, võib-olla palvesse ja ütled, et maailm oleks hea, su sõbrad oleks toredad, inglid hoiaksid sind enda tiibadel ja et sa soovid oma kodule ja kodumaale kõige paremat. Ja kummaline see, et ta ütles neid sõnu täpselt see, mida mina iga hommiku nagu päikese poole vaadates ütlen. Et jah, mina usun sellesse, et kui me kõik oleksime nii toredad ja head ja sooviksime ainult head ja ei vihastaks iga tühise asja peale. Mina arvan küll, et see annab mingi energia või mingisuguse jõu. Et sa ei satu sellesse halba ja madalasse energiasse, mis tõmbab sind ja teisi tagasi, vaid sa aitad ennast ja teisi edasi selle hea energiaga. Sest sa paned ju ise ka tähele, et kui sa vahel kõnnid tänaval või oled mõnes seltskonnas või satud isegi võhivõõra inimesega kokku ja kui sa ei ole selle torssis näoga ja naeratad või ütled lihtsalt mingi piisikese hea asja, siis kuidagi minul käib küll selline nagu mingisugune plahvatus käib, nagu mini selline orkaan vallandub, et see peab kiirgama nagu ka ümbrusesse, et see ei saa olla võimalik, et see nagu, nad saad ise nagu kogu, et see toimib küll, et kui sa ütled poemüüjale kas või tere, kuidas sul läheb, soovid talle head päeva ja ma arvan, et tal ikka läheb natuke tuju paremaks, et see järgmine klient, kes tuleb võib-olla tema kassa juurde või tema poekesse, siis see saab ka tükikese sellest headusest. Nii lihtne see ongi. Jah, kusjuures ma olen huvitava tähelepaneku teinud, et sa väldid täiesti teadlikult seda, et sa kellestki halba räägiks. Veel vähem sa ei kirjuta halba. Ja ma ei tea, mis hetkel siis on toimunud sul selline nagu valgustamine, et põhimõtteliselt kohe, kui läheb nagu klatšis huvitavaks, seda ma ei räägi, nimesid ma ei ütle, sinna ma ei taha jõuda, et sa oled nagu väga vagaks muutnud või väga selliseks dogmaatiliseks kestnud ja see tuleb vanusega, Piret, see jõuab sinuni ka, ära muretse. Looda sa, et ma nii mõistlikuks suudan muutuda. Mul oli täna hästi tore intervjuu või tähendab, jah, mitte täna, või hiljuti, ütleme nii, ma olen natuke sassis, Inga Lungega ja esimest korda üldse oma intervjuude ajal ma küsisin inimeselt, ta rääkis hästi palju isiklikke asju ja mis olid ka piiripealsed, ma ei tea, kuidas ta üldse avanes, siis ma ühe väikse sellise lükke küll tegin, et kui ma palusin teda intervjuule, siis ma lubasin talle, et me ei räägi tema lahkuminekust abikaasast ja ma teadsin, et ta ei taha intervjuule tulla, ta ei taha intervjuusid anda, sest kõik küsivad ainult ühtesid ja samu küsimusi. Muidugi viskasin selle porgandi veel, ega ma ei tahtnud ka tegelikult küsida, nagu ei huvitanud, see on ju meedias juba kajastatud, sellest on räägitud, et nad on lahku läinud ja ta on ka põhjendanud, miks. Ja siis ma tahtsin rohkem sellest rääkida, et kuidas ta on õppinud psühholoogiks, siis ta on näitlejanna, seriaalides väga kuulsates mänginud samamoodi ja nüüd ta on jõudnud sellise enesearengu ja siis ta on ka enesearengu koolitaja ja natukene kaldunud sinna psühholoogia valdkonda rohkem. Ja ma tahtsin pigem nendel teemadel rääkida ja seda ma ütlesingi talle, et ma tahan nendel teemadel rääkida. Aga ikka sa jõuad seal intervjuus, ikka selle kohani. Ta rääkis nagu nii elavalt kõigest, kuidas ta on 44-selt siis jõudnud sellesse aspekti, kus ta on nii paljusid asju mõistnud ja kõik selginemine on toimunud ja inimene peab olema number 1 ja siis ise oled number 1 ja siis kõik tulevad muud, see ei ole egoistlik mõtlemine, see on lihtsalt, et kui su klaas on täiesti pilgeni endal täis, siis sa saad ka teisi aidata, nii lihtne see ongi.
ja ikka jõudsime, siis ma mõtlesin, et ma ei saanud jätta seda küsimust küsimata, et aga kuidas sa siis oma abielu ei suutnud päästa või kui sa nii tark oled ja et kas ei olnud seda väärt siis või keegi jääb maha või et sa lähed ees, stardid minema. Ma julgesin isegi nii julma küsimuse küsida, kuna meil on sama situation olnud, et tal on 20 aastat vist vanem mees oli Toomas ja mul samamoodi mees on ju. Et ma küsisin nagu südamest, et kas sul ei tekkinud ühel hetkel see tunne, et su mees on lihtsalt liiga vana su jaoks. Sinul on nagu viiu veel tuled nagu käivad ja tahaks pidu panna ja tahaks elu nautida ja tahaks nagu oled aktiivne on ju. Mees on kõik ära teinud juba. Rahu, raamatud, filmid, niisugune seltskond, selline soliidne, käime ainult söömas õhtusöökidel, soliidsetel ja oleme lihtsalt kodus. Et kus ma saan nagu aru, et sul sai sellest kopp ette, küsisin mina temalt rääkides iseendast loomulikult. Ja ikka jõudsime sinna teedele ja siis ta nagu nähvas ka mulle ütles, Anu, et see oli üks eeldus, et ma tulin üldse intervjuule, et me ei räägi sellel teemal, on ju, et sa lubasid nagu, aga ma tahan rääkida sellest ikkagi. Et see oli hästi armas. Ja siis ma mõtlesin, et ma teen saate lõpus talle vastukingituse ja ütlen, et tead esimest korda oma nende kaua Õhtulehes olen olnud 7 aastat. Et ma teen sulle kingituse, et ma ei ole mitte kunagi oma intervjueeritavale öelnud. Ja mis on intervjueeritavate kõige suurem mure üldse alati, mis tuleb loo pealkirjaks. Sest sina ei otsusta, mina võin kirjutada loo sinust valmis, sinna vahele tuleb veel toimetaja, kes vaatab loo üle, sinna vahele võib tulla peatoimetaja või osakonna toimetaja, kes nagu vaatab ka selle loo üle ja näeb, sa raksid, saaks hoopis sellise verise lihatüki välja kiskuda ja selle pealkirjaks panna, et teeme nüüd nii, et sina oled see, kes antis mulle hästi avameelse intervjuu, seal tuli hästi palju skuupe, ehk siis nagu nii öelda neid pealkirju, mida saaks kontekstist välja rebida ja et inimesi meelitada nagu meepoti juurde seda lugu lugema. Mõtlesin, aga mõtle ise see pealkiri välja. Ma panen täpselt sellise pealkirja, nagu sina ise tahad. Seda ei ole kunagi juhtunud. Et ma võitlen ka siis selle eest lõpuni loomulikult. Ta ehmatas nagu natukene ära. Ta mõtles selle küll välja. See oli igav. Minu jaoks. Ma mõtlen, et kui inimene ikkagi, kui mina natukene nagu petsin teda võib-olla, on ju, kavaldasin, et siis ma pean andma revanži ja inimesele võimaluse. Tead, kui hea tunne. Ma loodan, et nii see ka nüüd läks. Aga jah, see on huvitav, et ma olen muutunud paremaks inimeseks. Aga see tuleb vanusega, noorest peast, sa oled hull, sa tahad. Ma olengi hull, Anu. Et siiamaani inimesed ütlevad, et okei, ma saan aru, kui Anu Saagim sellest rääkis või kirjutas ja sellises võtmes, siis tema on ju hull. Aga teie üritage siis olla normaalsed. Kunagi, kui ma Postimehes töötasin ja kirjutasin ühe inimese kohta, tegin intervjuu ja kirjutasin uudise temast, siis see oli päris mahlane, sest inimene ise oli mahlane. Ja seda ei saanud jätta kasutamata. Siis ta kirjutas meie peatoimetajale, ütles, et ma saan aru, et see Saagim on hull, aga teie võiksite olla soliidsed ja normaalsed inimesed ja vaadata, mida ta pealkirjaks paneb või mida ta kirjutab üldse. Et see jäi mulle ka hästi meelde, et tema on ju hull, tema võib teha. Kuidas see nagu võimalik on, et sina saad pealkirjaga lõpuni minna, olles töötanud erinevates meediaettevõtetes, ma olen oma loo pealkirju väga harva saanud jälgida, et lõpptulemusena sa loed isegi esiküljelt oma lugu ja mõtled, et kes see loll selle pealkirja pani ja sa saad aru, et see on kurb, jah. Jah, et sa ei saa sellest vastutada, järgmine päev ja helistavad sulle mingid inimesed ja ma mäletan, et
mingil hetkel oli jutt, et jälle on mingid kärped kusagil telekanalis ja et paneme kirja nimekirja saadetest, mis pannakse kinni. Ma ütlesin, et seda nimekirja ei ole, seda ei saa panna. Järgmine päev ma näen, et minu loo kõrval oli see ja inimesed hakkavad mulle helistama, ütlevad, et aga kuidas sa tead, et meie saade pannakse kinni, aga kuidas meie saade? Ja kuidas sa ütled neile, et vabandust, et siin uudistetoimetaja õhtul vaatas lakke ja kirjutas selle nimekirja, mis tundus talle nagu isiklikus plaanis nagu okei ja teiste inimeste jaoks oli see elu ja teenistus ja kõik muu selline, et võib-olla see ongi nagu see koht, kus peaks mõtlema, et ma oleks pidanud olema seal kella 11 ja vaatama, mis sinna läheb ja vaatama, et... On ka seda tehtud, olen võidelnud hambad ristis ja verel. Ma räägin, ma ühe korra panin trükimasinad ka kinni, kui ma elu 24 töötas. Ei, vabandust, valetan, see oli ajakiri Just. See oli Just, ma mäletan. Siis ma panin trükimasinad öösel kinni, sest see oli kohutav pealkiri, see oli kohutav kaane pealkiri. Ma mõtlen, kas ma suudan selle inimese juurde minna veel. No ta ei teagi, et see pealkiri oleks tulnud, aga lugu oli ka õudne, aga see pealkiri, mis sealt oli välja imetud, see oli veel õudsem. Aga see oli üks tuntud ajakirjanik, kes siis selle välja mõtles ja nagu tegi selle asja ära, et see, ja kui me seda teada sain, mis seal nagu tuleb, ega ma ei saanud öösel und. Ja ongi nii, ma helistasin sinna trükikotta, ütlesin, ma tulen ja põletan selle kuradi trükikoja maha. Hüppan sinna kuradi nende rullide vahele, aga see pealkiri ei lähe. Ja niimoodi oligi, et see on kõik võimalik, et sa saad seda teha. Aga siin võib-olla vaatajatele, kuulajatele ka selline asi siis, et tihtipeale, kui te näete neid suuri pealkirju ja mis teid, ma arvan, normaalseid inimesi paneb mõtlema, et kas seda oli nüüd vaja siis, et see nagu, et kui ma selle artikli läbi loen, et siis seal on ju, räägitakse hoopis midagi muud, on ju, et see on üks võib-olla piisikene katke sealt mingi jutu jätkuks ja sellest on tehtud siis plahvatus, et mõistke jah, et ajakirjanik on üks, ta teeb intervjuu teiega, aga seal on veel võib-olla 2-3 inimest, kes siis otsustavad, et see sama artikkel siis müüks. Nüüd ma räägin saladused välja loomulikult, aga see on kurb ja see, ajakirjanikuna ma tean, et sa pead selle, sa peaksid nagu lõpuni minema, et sa peaksid ka ise seda küsima, aga ega te ei vaheta mu pealkirja välja, sest ma mõtlen ka ju pealkirja välja. Ja panen erinevad variandid sinna, pakun välja. Aga see, mis lõpuks läheb, you never know, et kui ma olen intervjueerija, siis ma peaksin võitlema lõpuni. Kui ma olen intervjueeritav, vaata, ma istun nagu 2 tooli peal, siis ma unustan selle tihti peale ära. Et ma annan intervjuu, ma loen isegi vahel selle loo üle, mitte tihti. Ma olen üks väheseid, kes ei loe oma lugusid, mis minust kirjutatakse, mõtlen, las olla. Ju ma siis nii rääkisin, olen hästi mitmeid kordi kahetsenud seda loomulikult, sest ma tõesti ei mõelnud päriselt nii, aga ise oled loll, miks sa ei lugenud artiklit üle, mul polnud aega, on ju. Ja et siis ma nagu mõtlen jah, et see on nagu nii ebaaus, et selliseid asju ei tohiks teha, seda tehakse klikkide, ostjate, ma ei tea, tellijate nime. See ongi nagu hästi erinev tase, et kui sinul intervjueerijana inimesega tekib usalduslik suhe, ta peaaegu hakkab arvama, et sa oled ta mingi sõber või terapeut või mida iga. Ta ei kunagi never ever ära usalda ajakirjaniku, ta ei ole never ever su sõber. Ta on alati väljas oma loo pärast. Ja, ei, et see ei ole, ma toon ühe hea näite. Jäi mul selle koha peal pooleli, et ma olen ise intervjueeritav olnud ja ma unustan alati ära, isegi kui ma olen selle artikli läbi lugenud enne, kui ta trükki läheb, siis ma üritan teha võimalikult vähe parandusi, sellepärast, et ma tahan, et sinna mingid mahlased kohad ikkagi sisse jääks ja tol hetkel ma olin nii avatud, et ma rääkisin sellest. Kui mul oli julgust rääkida, seisa siis oma sõnade taga. Aga ma alati ja ma ei tea, kuhu ma peaks suure punase kirja panema seinale. Küsi, milline tuleb loo pealkiri, sest see võib ehmatada sind surnuks. Ja kui see ei ehmata sind surnuks, siis see ehmatab su ema surnuks, kui see on kuskil ajakirja või ajalehe kaanel või sinu elukaaslase või sinu lapsed on ju, alati küsi. Ja sa saad alati sekkuda tegelikult, et ei tohi niimoodi teha, et sa paned selle, kuigi meil on ka öeldud toimetuses, et kui inimene on juba andnud intervjuu ja ta on öelnud seda,
siis sul on õigus lasta trükki. Mina olen seda meelt ja mina arvan, et seadusega on see ka kehtestatud, et ma võin ka eelmine õhtu või eelmine päev otsustada. Tegelikult ma ei tahagi, et sa üldse see intervjuu läheks eetrisse või trükki, ma ei taha, ma mõtlesin ümber, sest see on täpselt sama, et kui ma lähen hüppan sinuga viimasel hetkel voodisse, meil on ju öeldud seaduses ju, isegi kui ma olen sinuga juba voodis, ma olen poolpurjus, on ju, mul on püksid maas juba rebadel ja siis ma järsku mõtlen, ups, ma ei tahagi seksida praegu, läks isu ära, sorry, et siis mina peaksin justkui jääma õigeks. Ma võin ka viimasel minutil ringi mõelda. Aga kuidas see siis ajakirjanduses ei kehti? Et ma võin päev enne öelda, aga ma ei tahagi, et see läheb. Aga see kehtib? Ma ei taha seda seksi. Ma tean, et see kehtib, aga inimesed ei tea. Ja nüüd seal teisel pool krigistatakse hambaid, et asjadest ei tohiks rääkida. Aga nii see kahjuks on. Hea võrdlus. Seksimise puhul tohib öelda ei viimasel minutil. Ja kui see ei kehti, siis sa oled vägistaja. Noh, siis sama peaks olema ka ajakirjanduses. Või mina arvan täna isegi, et kui ma olen intervjuu andnud kas või pealtnägijale või mõnda telesaatesse või dokumentaali, see on peaaegu valmis, rahad on siin alla pandud loomulikult. Urmas Eero Liiv teeb mingi jubeda saate ja ma vaatan selle üle ja siis mulle ei meeldi see, kuidas see on üles võetud. Et see ei olnud võib-olla see, mida ma tahtsin nagu väljendada. Mina arvan küll, et mul on õigus öelda, et ma ei tahtnud seda. Teine asi on natukene raamatutega, sest elulugudega on teistmoodi, et kui see on faktiliselt tõestatud, et ma olin selles kohas sel ajal selle inimesega koos need aastad, noh, siis see on ju näha, et seal võiks kohus juba otsustada, et mis on, läheb üle piiri ja mis ei lähe. Aga nendes muudes asjades ma arvan, et võib alati viimasel minutil ei öelda. Kusjuures mina just viimati lugesin seda Sanna Marini elulugu, mis on siis kirjutanud üks Helsingi Sanomate ajakirjanik ja Sanna Marin ei andnud talle intervjuud. Ja ta kirjutas lihtsalt. Ja ta kirjutas, aga ta vist tegi üle 75 intervjuu selleks, et see lugu kokku saada, suurepäraselt kirjutatud ja nüüd ma ootan pikisilmi. Tema enda raamatut, mis on nüüd ilmunud ja vist kas ta mitte alguses inglise keeles ka ei ilmunud ja kevadel jõuab eesti keelde, et kui palju need maailmad siis omavahel erinevad, et see, millisena kujutab, eks ole, tegelikult sinu jaoks võõras inimene, kuigi professionaal ja siis see, mida sa tahad ise endast näidata. Sest ma kujutan ette, et kui sa näiteks annaks üks päev kellegi teise kätte üle kõik oma sotsiaalmeediakontod ja keegi hakkaks seal sinu nimel möllama, mõtle, mis kõik toimuks, eks ole. Et see oleks ka nagu täpselt selle sama... Ma millegi pärast usun alati seda algallikat ehk antud juhul Sanna Marini, siis rohkem loomulikult sa ilustad seal mingeid asju, see on selge. Aga ajakirjanik ei poe mitte kunagi, never ever, isegi dokumentalist mitte sinu hingesoppidesse. Et ma arvan, et ma usun Sanna Marini puhul ka seda, et kui sa tahad kõik ausalt ära rääkida, kurat ei taha, aga ta on liiga noor, ma ei usu, et ta tahab. Okei, ma ei tea, ma loen ka need mõlemad läbi, siis ma teen mingi otsuse. Et ei oska niimoodi öelda, et ma mõtlen iseenda puhul, et kõige õudsam asi, mis võiks üldse juhtuda, et keegi ise hakkab tegema minust dokumentaali ilma minu nõusolekuta. Ja lihtsalt korjab siit sealt, käib seal minu, õnneks mul on enamuseks, me ei surnud, jumal rahu nende hingele. Et käib kõik need läbi, siis seal mingid tuttavad, vanad sõbrad. Sa ju ei tea, kui palju nendest vanadest tuttavatest võib sinu vastu tunda kadedust, viha, eriti endised koolikaaslased, kes olid võib-olla kooli ajal nii tegijad, nii oivikud, nii, nendest pidid saama sellised maailmastaarid, nad olid kõigemad kuningad, kuningannad, printsessid seal koolis ja siis nendest on saanud nothing, lihtsalt nothing. Ma ei oskagi mitte millegi võrrelda. Ära vaata seda lindu sellise pilguga. Tühi koht. Ei, nad lihtsalt kuivanud puuoks on nendest saanud. Et see on nagu nii karm, mida sellise inimese suust võib tulla. Et mida iganes, sa võid ka välja mõelda, sellepärast, et sa oled nii kibestunud. Kuidas, mis mõttes? Ta oli ju täielik rebel kooli ajal, tegi seda, teist, kolmandat.
tunnistusel olid tal nii halvad hinded, käitumine oli rahuldav, issand jumal, ja siis ta nüüd särab siin ja siis sa paned plõks, sest ma olen nii palju kõrvalt kuulnud, kui tuleb mu juurde mingi inimene mingil üritusel või mingil täiesti suvalisel hetkel võib hakata rääkima mulle, tead, et sinu endine koolivend, see Kalev, et see rääkis, et sa olid ikka kooli ajal nagu ja nüüd sa oled siis nagu et sa olid nupsik, ära vihasta palun, kõik on hästi, et sa olid selline seina mingisugune, kuidas see, mis seina? Müürilill, vabandust, selline vagur tallekesel kuskil. Olingi, no ja siis, või ütleb veel midagi krõbedamat nagu, et need inimesi on tegelikult. Ja kui mõnuga nad tulevad sulle seda. Me räägime, kuidas tegelikult oli, on see mõte. Ja, sellepärast mina nagu nendel eluloo kirjeldajatel või kirjutajatel ja dokumentaalide tegijal, kes lähevad lihtsalt ise surkima, sellest ma mõtlengi selle Helsingin Sanomate nüüd selle siis reporteri peale ka, et ta on ju korjanud kõik need tükikesed kokku, aga ta on korjanud kokku need tükikesed nendelt kadedatelt inimestelt, kes ise mitte kunagi Sanna Marini endise kassiiri või mis iganes poemüüja ta oli, on ju veel. See on nagu mõne jaoks veel õudsam. Kujutad ette. Ma olin ka kooli ajal, issand jumal, ma käisin kondiitrit Tšehhis, olin kuskil pagariks ja ma olen ma ei tea, umbrohtu kitkunud kuskilt ja et siis tullakse nende väidetega, et vaata, ta oli seal mingi köögikotta lihtsalt või ta oli seal põllu peal küürutas perse uppis, on ju. Räägitakse selliseid asju ja siis need jõuavad nii-öelda sinu elulooraamatusse või sinu dokumentaali. Siis minu meelest see on ju ebaaus, sest me ju kõik tuleme kuskilt. See olukord oli selline, majanduslikud olud olid sellised, et minu meelest see nagu teisalt see jällegi näitab seda, et vau, kas on võimalik. Ta tuli nii alt, ta tuli nii põhjast ja ujus nagu siis sinna kõrgustesse ja peaministriks. Et see on nagu, minus see tekitab sellise tunde, et vau, et minu jaoks ta isegi upitab seda inimest, et päriselt on see võimalik või? Yes! Et me kõik suudame seda, mida iganes, aga tead, enamus inimesi tunneb, mis see enamus, võib-olla pooled, tunneb kahjurõõmu, parastab, mõtleb, et issand, selline rämps ja mis ta endast mõtleb, eriti see vana raha, mis on ka tegelikult Soomes ja Rootsis olemas, et teavad, kuidas riietada, kuidas käia, kuidas juua. Selline inimrämps tuli ja kuidas ta sai nii kõrgele. See ei ole absoluutselt nagu peen, et see on nagu nii õudne. See on nii maitsetu. Ma juba näen neid. Sanna Marin, issand, ta ei räägi rootsi keeltki. Ma olen ise seda tundnud teatud ringkondades, kui ma 3. mehega abielus olin, et ta ei räägi isegi rootsi keelt. Et see oli nagu, et ma ei saa suga läbi käia. Mul olid mingid peikad olid ka Soomes ja siis nad olid rootsikeelsetest perekondadest, muidugi rääkisid siis mõlemat keelt, on ju. Aga kui siis seltskonda läksid või siis nende vanematega said tuttavaks midagi, ei räägigi rootsi keelt. Issand jumal, sa haised. What the fuck nagu. Aga nii need inimesed mõtlevad ja sa ei saa seda muuta. Samas Sanna Marin oli oma suguvõsas üks väheseid, kes sai keskhariduse ja kes läks ülikooli ja peale ülikooli ta lihtsalt või peale keskkooli ta ei teadudki, mida peale hakata või mida ta peaks õppima, sest tal selline plaan puudus, aga selles osas oli nagu huvitav, et see ajakirjanik oli ikkagi austanud tema privaatsust, et kuna ta on kasvanud üles perekonnas, kus oli 2 ema, et siis ta selle ema nime ei nimeta, kuna seda ei ole peaaegu üheski loos nimetatud, et ta austas ikkagi nagu tema privaatsust. Uskumatu. Et jah, see on ainulaadne, seda ei tehta tavaliselt. Ja, selles mõttes, et tahetakse ikkagi verd, higi ja pisaraid ja tõmmata nagu kõik ribadeks. Just. Issand, kus me selliste teemadeni nüüd just, kas me loeme mõne kirja, mis meil on tulnud või? Jaa, üle pika aja jälle. Loeme kirju ette.
leia ideid igaks päevaks. Kvaliteetsete toodetega suudab igaüks valmistada imemaitsvat toitu. Well done! Nüüd saadaval ainult Maximas. Austame nagu uut aastat sellega, et me üritame olla nagu toredad. Et kas me selle nimekirja ammendasime, kus väga suur hulk noori naisi meile kirjutas? Vist kõiki ei ammendanud, seal oli pikk nimekirja. Kui sul on midagi värskemat, siis vaata midagi värskemat. Ja vaatame värskemat. On saadetud meile nagu kehvade kohtingute lugusid ja siis kirjeldatakse ühte kilepüksi meest. Match käes, kodus igav. Mõtlesin, et miks mitte, et oleme paar sõna vahetanud ja juba tuli kutse, davai, läheme jalutama. Astun siis kaubanduskeskuse ette ja seal ta on viisakas mantel, kilepüksid, tutimüts. Jep, kilepüksid. See kombo on umbes sama hea kui sokid sandaalidega, aga ma ei ole ju nii pinnapealne. Jalutasime korraliku ringi, Sütiste metsast läbi, Nõmme kaudu tagasi, terve teeda viskas nalja, kuidas ma ikka täiega talle naiseks sobin ja kui ilus elu saab meil olema. Mina noogutasin viisakalt ja lõpuks mu kodutöö juba silme ees ütlesin, et oli tore, aga ma keeran siit, tema ikka tule autoga, viin su ära 200 meetrit, keeldusin ja siis viskas lõpuks pommi. No ega meil seda sädet ikka ei olnud. No shit, Sherlock, panin selle peale läbi hange Padavai kodu poole. Kilepüksid jäid minevikku. No aga see oli see mees, kes tahtis kohe seksi lihtsalt ja autos ja võimalikult kiiresti. Nii et see on täiesti arusaadav. Et ta võttis kummiga püksid selle pärast. Ei, no lihtsalt see oli tema tavaline outfit, aga lihtsalt see, et ma viskan su ikka ära, tule kohe autosse ja kui hakkab juba rääkima plaanidest, sobime nii hästi ja võiksime abielluda, siis see on ju naljanumber. Et ei ole nagu, ma ei tea, tassikest teedki koos joonud, lihtsalt teinud mingid tiire kuskil Sütiste teel. Väga romantiline musta. Ei, seda ei tohi alahinnata, et inimesed võivad elada kus iganes, aga lihtsalt, et sa hakkad juba rääkima tulevikust esimesel kohtingul, siis see ei ole nagu adekvaatne. Jama on ju ka selles, kui kohting saavutatakse väga ruttu ja sa saad aru, et see teine pool ei ole selle nimel üldse vaeva näinud, et ta oleks viitsinud ennast kas või viisakalt riidesse panna. Sest ma ei kujuta ette ka nagu... Aga ma olen ju varasematest podcastidest rääkinud, et mind on proovile pannud jälle mehed, et olnudki hästi lihtsalt tulnud vana panniga, ma kuulus ei olnud veel loomulikult ja mõelnud, et kas ma olen see ahne miisu, et kuidas ma reageerin, kui sa tuled nagu odava autoga. Jah, odava autoga. Mina, kuna ma automarkidest absoluut mitte midagi ei tea, siis ma ei saa aru, on seal Kotka pilk või on seal Jaguari või selle Jaguari pilt. Ma ei nagu jaga mingit matsu, on ju, et täna jagan muidugi murr. Porsche ikka tunned ära või? Ei, aga ei ole vahet. Kõik Porsched, Volkswagenid, Mersud, kõik näevad praegu täiesti ühe malli järgi tehtud. No mitte mingit vahet ei ole. Lihtsalt see blonn on seal teistsugune ees. Et et see automark ei ole mind kunagi erutanud. Mehed panevad sind sellega proovile. Mõni tulebki Porschega, see võib olla ka laenutatud ja mõtleb, et ta paneb ilge paugu nüüd, et ma olen nagu kohe jalad laiali nagu meritäht seal. Ja teine tuleb siis lihtsa autoga mõeldes, et mul läheb nina kohe viltu ja siis ma ei lähe kuhugi edasi. Kuni krediitkaardi makseteni välja sel hetkel, täna on hästi palju pettureid muidugi, aga restoranis tekib situatsioon, kus tema krediitkaart järsku nagu ei lähe läbi. Ja siis sa maksad ise ära. See ka ei morjenda nagu, vahet sitt kohting, aga vähemalt oli hea kõhutäis süüa. Et see mind ka nagu ei morjenda. Mõtlen, mida veel on proovitud, et siis jõuadki bensujaama, seal hakkad Pärnu poole sõitma, vaja tankida. Jälle krediitkaart ei toimi, maksa sa mu see bensiin kinni või diisel. Et on proovitud igasuguseid asju, aga tore on lihtsalt olnud see, et hiljem on tulnud välja, et inimene on miljonär ja siis lihtsalt vaatas, et kuidas ma sellesse suhtun, kas ma lähen närvi, kas ma hakkan seal ajama ka mingit või mis mees sa oled? Ei, mitte seda isegi, et võib-olla ei vasta järgmistele kõnedele, et sealt me kuskilt mingilt hetkelt lahku lähemegi ja siis rohkem ei kohtugi. Et see on hea nipp, ma soovitan kindlasti, et ma ühele oma toredale tuttavale soovitasin ka, kes oli vist 10 aastat
vanem või isegi rohkem, 15 vist või. Et sai ühe toreda tüdrukuga tuttavaks ja siis rääkisime sel teemal ja no ta ütles ka, et ei saa veel aru, et kas kala või liha või mis seal nagu toimub. Ja siis ma ütlesin ka, et vaata, et huvitav, et kui sa nüüd järgmisele kohtingule, noh, nad mingi aja treffasid seal ja kõik oli õudselt tore ja jõudsid reisida ka vahepeal ja kõik. Mees oli varakas, aga ma ütlesin, et aga ütle talle ühel päeval, et sul on kõik perses nagu. Mul on pankrott, no mitte perses, noh, et ma pean sinu juurde kolima. Et mul ei ole mitte midagi teha. No vaata siis, mis siis saab? Kurat, see on hea poit, no ma ei julge seda teha. Ta ütles, et ma ei julge teha, et ma ei taha, mulle nii meeldib see tüdruk, mulle meeldib see naine nii hirmsasti. Ma ei taha teda kaotada, ma olen tast sõltuvuses juba, seks on hea, kõik on hea. Mul on teine noorus, on ju. Ja ma ütlesin, no võt, et mõtle nüüd, mõtle, et see on nagu kõige lihtsam viis. Mul on kõik läinud, mul ei ole mitte midagi. Ja vaata, kaua ta mõtleb. Mitu korda ta veel siis, mis seal hakkab toimuma, kas siis hakkab mingi kiun pihta või, et ta ei julgenud proovist. Kahju. Aga kas nad jäid kokku või? Ma ei saa alt öelda, ma ei hakka rääkima, inimene tunneb ennast ära, ma ei viitsi rääkida. Aga no samas mõningal juhtudel võivadki luuserid olla lihtsalt luuserid, kellel on nagu piisavalt palju mingisugust veidrat enesekindlust. Šarm. Mul tuleb kohe meelde, et kui ma veel elasin USA, siis käisin vahepeal Eestis. Siis ma küll armusin ühte vaesesse kunstnikku. Mulle täiesti, selles mõttes mul täiesti savi. Oligi tühi tasku, aga imeilus, imeseksikas ja andekas, hästi andekas kunstnik. Ja kihvt oli. Ja vaata, minul oli jälle tagala kaetud, et selles mõttes. Sa võisid omale lubada. Ma võisin teda endale lubada. Ja hiljem ta võib-olla proovis muga ka nagu aastad läksid, ma siin vahetasin mehi igasuguseid ja siis proovis ka hiljem, ta oli endiselt seksikas, endiselt šarmikas, endiselt andekas. Endiselt vaene? Ei, poolvaene. Mitte ka rikas. Ei huvitanud. Ei tõesti huvitanud. Ma mõtlesin, ma saan nii hästi ise hakkama, et mul ei ole vaja seda kelgunööri, vaata, mida järgi lohistada. Et ma nagu olin jõudnud vanusesse, kus ma saan aru, et ma saan hakkama kõikide asjadega ise. Ja et kui tema oleks ka mu elus, ta on ilus, ta on seksikas, seks oli ka hea, et kõik on nagu paigas, aga mõtlesin, et nagu argipäev on argipäev, ma peaksin ikkagi natukene lohistama, see olid alkoholiprobleemid ka juba mängus, on ju, et ma pean ikkagi natukene teda lohistama, ma pean hakkama ema mängima. Siis ma mõtlesin, kas minu sugusel naisel on seda vaja. Ma saan seksi igalt poolt. Et selle puudust nagu ei ole, raha on ka, et aksessuaarina pidada, et teistele näidata, et mul on keegi. Kurat, ma ei viitsi. See on nagu nii suur effort, et ma ei viitsi. Ma lihtsalt ei viitsi. Ja sinna see jäi, et see ei lähe nagu läbi. Et see ongi vananemise juures on kõige kurvem see, ma ei tea, kas meestel on samamoodi, aga naistel ka, et ma ei viitsi neid mänge mängida. Et kas on nii või naa, oled vaene, aga kui sa oled tore nagu normaalne inimene, kellega on millestki rääkida ja sul on lõbus, sul on nagu tore koos olla, et sa näed, et teine inimene nagu ma ei taha öelda, isegi sõna kasutab sind ära, me kõik kasutame kõiki ära lõppkokkuvõttes, see isegi mind ka ei ärrita nagu. Aga lihtsalt, et sa oled laisk ja lodev nagu selles suhtes, see ärritab mind enim. Et viitsi oma energiat nagu, mul ei ole elu lõpuni palju jäänud. Kus sa tead, kui palju sul jäänud? Ma ei viitsi seda nagu kulutada sellistele asjadele, mis mulle ei anna endale mingit sellist nagu sädet. Aga see on hästi nagu jube tegelikult, kui paljud naised hakkavad nagu emmetama neid võimalikke mehi, et kõik probleemid oleks lahendatud, et maksavad arved, riigivad särgid, piserdavad lõhna, valivad riideid ja toidavad lõputult, et mul on tunne, et osasid mehi peetakse kodus nagu noomsigu, et põhimõtteliselt nagu on vaja kogu aeg
kütta sisse 3 käiku ja et noh, jumala eest mees söömata ei jääks. Et ma ei kujuta nagu täpselt ette, et mis asjaoludel sa peaks midagi taolist tegema. Ei, ma ei viitsi, sest see tähendab minu jaoks automaatselt seda, et ma kukun nagu kokku ja olen selline luuavars on ja veel pluss närvihaige ja halvas tujus kogu aeg. Ei, ma ei viitsi nagu selle fassaadi pärast, et ma nüüd näitan, et mul on mees ja mul on keegi kõrval ja mängin mingit perekonda. Never ever, et ei, mina olen küll seda meelt, et tänapäeval me oleme kõik võrdsed, ma olen alati nõus võrdselt panustama kõikidesse asjadesse. Ja ma ei ole eriline pepstükk, et no võib-olla teilki ei lähe nüüd päris nagu. Kui siis klämpingus. aga no, et noh, ma olen lihtne inimene, ma võin räimeid võis ka süüa, et ei ole alati kaaviarit vaja. Ja šampanja asemel võin ka veini juua. Aga ainult 4 päeviti. Ei tea, mul on üks... Jah, ma ei hakka seda praegu rääkima. Räägin järgmises võib-olla. Et vaat see vanusega tuleb see, nooremast peast sa ei mõtle, sa lähed nagu vooluga kaasa, sa teed igasuguseid hullusid ja oled nagu kõigega nõus, lased ennast ära kasutada, ise kasutad teisi ära ja mina arvan, et see ongi see arenguteekond, et see on nii äge, kui sa saad vahel petta ja sind kasutatakse tõesti ära, saad ju ise aru sellest, aga no nutad krokodillipisaraid vahepeal, siis kasutad ise kedagi ära, teed kellelegi ise haiget. Et see on justkui teekond ja siis jõuad mingisse punkti, kus sa oled kõik need asjad nagu läbi närinud ja sa oled nii nutikas juba, et võib-olla vahel lähed kaasa mingi mänguga, aga see on lihtsalt selle nagu väikse siukse excitement'i nimel, et noh, natuke teed seda lollust kaasa, aga siis ühel hetkel ütled tšau, paka, tšurr, nägemist. Et see mulle meeldib, aga kõik see tarkus tuleb vanusega. Aga minu arvates noortel naistel on väga palju ju muret sellega, et see mees oleks nende vääriline, oleks sama hea haridus, ta teeniks sama palju, ta maksaks alati arv, et tal oleks parem auto. Et noh, kust neid vaeseid mehi nagu sellisel määral võetakse, tahaks ma teada. Minu meelest kõige toredam mees on leidke endale lihtne töömees. On see elektrik või toruluksepp või autoremonti. Tõnu mul, et see on köki-möki, see ei ole üldse oluline, et mulle meeldib, kui mehel on käed õiges kohas, et see pöial ei ole siin peopesas. Kus saugus see masin peale käib siit? No, ma ei viitsi, et ta nagu teeb füüsilist tööd, et see on äge. Ma ei ole kunagi arvanud, et sa igatseks mees, kellel on ühes käes trillpuur ja teises käes haamer ja siis ta vahetaks autorehve ja... See on tore, ma olen ise kõiki neid asju teinud ja miks ma peaksin autorehve ise vahetama, kui selle jaoks on mees. Me oleme liiga iseseisvad naised. Eesti naise viga on selles, et me oleme liiga mehelikud tegelikult. Me saame kõikide asjadega ise hakkama. Et mulle nii meeldis see aeg, kui ma vahepeal olin see ka, et helistasin oma Peikale ja ütlesin appi, kestpäeva teisele õudselt tähtis koosolek. Ma ei mäleta, kuhu ma auto parkisin. Autot ei ole, ma seisan siin Tõnismäel. Ma ei mäleta, kuhu ma panin sinna apteegi ette või. Järsku panin kiriku taha või? Ma ei leia oma auto. Saad aru täielikus paanika. See on nagu nii äge, et ja lihtsalt ma kuulen, kuidas teise pool telefoni nagu inimene keset koosolekul lihtsalt plahvatab, naerama. Sa tead, jess, sa oled naine. Ma tulen, su rüütel tuleb. Et see on nagu nii äge. Me unustame selle ära, et natuke sellist, see ei olnud teeseldud, muidugi oligi nii, et ma ei leidnud autot. aga see nagu see reaktsioon mind nagu hämmastas, et tegelikult mehed tahavad, et sa oleksid see rüütel valgel hobusel. Meie Eesti naised unustame selle ära. Mulle meeldivad vene mehed.
mulle õudselt meeldivad vene mehed, noh, täna on seda apoliitiline öelda muidugi. Mis ei tähenda seda, et meil ei oleks vene mehi võtta. Jaa, aga nad on nii abivalmis. Kes mind on kõige rohkem aidanud, kui ma olen autoga talvel kuskilt teelt kraavi sõitnud või mul on midagi juhtunud tee peal või üleüldse mul on juhtunud, kas või kõnnitee peal olen selline käinud. Ma olen tagantjärgi, kõik on slaavi mehed olnud, kes mul on appi tulnud. Mitte ükski Eesti mees ei peata magistraali peal kinni. Ja siis tuleb mingi vana panniga vene mees. Ta on nagu sula või ta lihtsalt ainult tahaks aidata. Ta teeb kõik, ta kutsub sõbrad ka veel, helistab, kutsub kõik appi. Nagu slaavi selline vibe on sees. Või mõni elektrik tuleb, venelane. Kurat, ta ei tee sul mitte selle ühe juhtme, mis sul on perses seal. Kurat, ta värvib sul kuradi köögi ka üle, ta hakkab pihta ja vahetab vetsupoti ka välja. Ta ütleb, еще что-то надо еще. Все нормально, да? No ühesõnaga, mulle meeldib see vibe, et ja siis tuleb šokolaadikarbi ka veel lõpuks ütleb, правильно, вот все сделано, все нормально теперь. Если есть проблемы, звонимся. No, what the fuck? Ja ei tahagi keppi. Ei tahagi panna. Võib-olla see oleks pärast šokolaadi tulnud, et oleks tulnud sulle löönud Savetsko ja laua peale öelnud, et nüüd tähistame. Ei, kuidagi see on see nagu, et naisi tuleb aidata, naine on abitu. Kusjuures ma panen ka seda tähele, siis kui ma varem üritasin, ei olnud madalaid tramme vankriga siseneda, sest need, kes aitasid, olid kas või verinoored venekutid. Või siis teine variant, ma olin viimati väga üllatunud, et jätkuvalt pakutakse naistele istet. No põhimõtteliselt ma muldvana ju välja ei näe, et ma nagu kohe nagu 2 kandekoti all variseks ja mingi härra, eks ole, mitte esimeses kainoses, hüppas krapsti Kopli trammis püsti, pakkus mulle istet. Ma pakun, et ta võis isegi olla vanem kui mina. Ja mina muidugi rõõmsalt... Ja võõse ženšina, teil on vaja istuda. Yeah. Ma kohe väga rõõmsalt istusin maha ja ma sain aru, et ümberkaudu seal erinevaid noorukaid ja tütarlapsi, kes vaatas mind väga pika pilguga, miks ma sellega kaasa läksin. Mina olin väga meelitatud, ütleksin ma. Ja mul alati meeldib see, kuidas nagu erinevatele härradele antakse kätte käekott, kui nende daam seal kusagil shoppab, et siis nad käivad nagu tähtsalt mingi imeline väike. Eesti mees ei oska naise käekotiga ringi käia, ta ei tea, kuhu seda toppida. Jah, et aga see uhkus, millega kantakse seda käekotikest. See on minu naine, see on minu, mina teenindan teda. Ja mulle meeldib, et vene mehed ütlevad mu kohta alati, ükskõik kust ma lähen või midagi teen seal. A вы девушка, a как у вас девушка? Sa oled nende jaoks tüdruk kogu aeg. A mis Eesti mees ütleb? Mõrd, vanaid, pallitanud, kortsus, pirn või ma ei tea, mis asi. Kõik vene keeles ka nagu seda pidi, et mida nooremad naised on, seda rohkem nad ütlevad ženšina või, aga mida vanemad девочка. Et selle peale alati minu arvates, meie vanusest daamid ikkagi heldivad. Absoluutli. Et see on nagu see, et mulle pole ammu keegi nii ilusasti öelnud, et viimati ma olin valmis isegi mingisuguse, ma ei mäleta, mis asja ta müüs, mingit panka või mida iganes need, kes seal kaubanduskeskustes on. Ja tütarlaps, kuhu te lähete? Siis ma vaatasin, et et põhimõtteliselt ikkagi olin meelitatud, et ei olnud halb pikap laine. Et see mulle meeldib, et seda tuleb ütelda küll jah, et ju siis kodus on, et inimesed ju peegeldavad seda, kus sa oled kasvanud või mis su perekondlik taust on, siis ma arvan, et mingites kultuurides on ikkagi nii, et naistesse ikkagi suhtutakse lugupidavalt, kuigi vene mees muidugi peksab oma naist, aga vene naine ütleb, et see tähendab armastab, on ju. Aga nad väga austavad oma vanemaid, nad ju teietavad neid. Minu meelest siiamaani oma vanemaid, et sina ei teeninda, sina ei teieta ju oma ema või isa, et mul ei ole nendega ammu kokku puudutatud, kui siis kalmistul. ja, aga nemad teevad seda, et see tuleb mingisugusest asjast, et eks me ikka natuke matsid oleme küll. Aga kas Soomes on kuidagi teistmoodi siis? Või? Soomes oli huvitav see, et mina Eestis ikkagi hästi palju, kui ma Eestist läksin, siis ma hästi palju teietasin inimesi, endast vanemaid inimesi. Ja siis ma mäletan, et kui ma sattusin kokku oma siis äiaga, siis teietasin, et teda siis
no tal läksid silmad ikka olid nagu tõllarattad, siis ma jõudsin mingi 5 korda teietada ja siis ta ütles, et ei, meil ei teietata küll nagu. See on nagu selles mõttes hämmastav, et see Soome komme on nii kiiresti siia tulnud, et viimati ma läksin mingisse täiesti viisakasse kauplusesse, proovisin riided, panin leti peale, tahtsin müüa ja siis noor müüja ütles, kuule, pane need sinna. Ja siis ma jäin nagu vaatama ja ütlesin, et oota, kas te rääkisite minuga, palun vabandust. Ja siis ta ehmatas ära, et pange palud sinna. Et noh, samas ma ei oodanud nagu seda, et me oleksime temaga, ma ei tea, koolikaaslased või mida iganes, et ma saan aru, et ma olen võib-olla nagu viimne mohikaanlane, kes selle teietamisega tegeleb, aga mul on ka sageli nagu keeruline inimesega telefonis alustada vestlust niimoodi, et ma ütlen talle sina, kui ma ei tea, kes ta on, kui vana ta on ja mul on restoranis, mul tuli praegu ühe peikaga järjekordselt meelde, mul õudselt tema puhul käis närvidele see, et kui me olime restoranis või mingis lokaalis, siis tuli laua juurde teenindaja, ta alati sinatas neid inimesi ja mina ütlesin, et ei, et kuidas sa saad niimoodi, et sa pead teietama, ta on teenindaja, et ta väärib nagu austust ja tema ütles, et ei ja mina näitan oma austust sellega välja, et ma olen nagu justkui kamraad, et ma olen temaga samal tasemel, et ma ei ole temast kõrgemal, et kui ma teda teietaksin, siis talle võiks jääda selline tunne, et et ma olen peenem, et siis tema on madalam, ma ei saa üldse aru, aga mis kuradi jutt see nagu on, et minu meelest teenindajat nagu sinatada, ma ei tea, tänapäeval kui ma lähen oma nurga peasse kohvikusse, loomulikult ma sinatan seal kõiki, sest me ju oleme nii ammused tuttavad, aga kui ma lähen peenesse restoranis, ma ikkagi teietan teenindajat, et mina näitan justkui austust selle vastu ja ma mäletan, kuidas ma Nõmme turul sain ka vastu litaki nagu, et kui ma ühele juustumüüjale daamile siis, kes oli vene rahvusest, ütlesin, et kuule, et anna mulle see hapukoor ka sealt, siis ta tuli seis noor naine minust võib-olla 20 aastat noorem, seisus mu ette niimoodi, ütles, teate vene keeles, et mul on juba 3 last on ju ja teie ei tule mind siin sinatama. Ütleski mulle niimoodi, sorry. Ma ütlesin lihtsalt, ma ei öelnud ka anna saa see hapukoor sealt, ma ütlesin anna see hapukoor sealt. Ja see oli juba too much, nagu siis ma ütlesin kusjuures mind nagu hämmastas ka sageli see, et meil käis hästi palju nagu sõpru külas vanemate kodus ja siis ka nagu mingil hetkel juba oligi vist ainult isa alles ja tuli keegi, kes ei olnud seal varem käinud ja siis ta ütles nagu minu isale sina. Ja siis ma olin nagu täiesti hämmingus, et mis mõttes, et tegemist on vanema lugupeetud härraga ja kuidas nüüd siis talle sina öeldakse, et ei ole seal koos seakarjas käinud. Kas sa Marju Lauristini julgeksid sina öelda? Ei. Alar Karisele? Ei. Sirje Karisele? Ei, kas ma peaks? Kusjuures... Aga Toomas Hendrik Ilvesele? Vaata, mida sa kõike talle öelnud oled. Aga ta on inglisekeelsest ruumist. Seal on üldse võimatu vahet teha, kas keegi ütleb teie või sina. Just, kuule kallikene, meie saade on läbi. Kas meil oli 9. hooaeg või 8. hooaeg või? Ei mäleta. Aastad lähevad linnutiivul. Mõtle, kui me oleme aastakümnete pärast. Me oleme 3 aastat siin istunud, me oleme raugad. Paneme kroonid pähe ja tähistame. Aga kroonid on meil siis Mon Amee Jewelries on siin kulisevad, on terve saate kõlisenud, et ärge pange tähele, natuke niimoodi teinud. Ma olen üritanud võimalikult vähe oma peakest liigutada, et need on kõik siin ja need on imetoredad, lihtsalt me oleme mõlemad armunud nendesse. Meil on nii palju putukaid, mida me saame kevad läbi kanda. Just, sa pead oma krooni natukene sättima, sest kõik su putukad on liikunud taha. Vot. See vajub järge pöönda. See on nii raske, vot nii. See on raske kogu seda ilu kanda, aga seest on see imeline. Et ma pean ju kogu aeg selle otsa vaatama. Aga mis meil siis veel on? Meil on veel viimased hingetõmbed jõuluajast, klögi, piparkoogid, Kalev, Vana-Tallinn, Liviko. Sinu lemmik seerumid, siin on Piret, on 10 aastat noorem, näeb välja
ta on hästi palju komplimente saanud siis Jaa, otse loomulikult. Babee seerumitest. See Babee seerumitega, ma pean korra peatuma, on küll see, et siin on selles mõttes on osad inimesed, kes vajavad rohkem C-vitamiini ja kes retinooli, noh, need, kes on natukene vanemad inimesed, et siin on hästi head nagu need variandid. C-vitamiin on täislaks, seda meil oleks hästi-hästi vaja ja sellist puhast C-vitamiini no väga harvades seerumites on, et seda ma soovitan küll hästi soojalt. Sulle soovitan ka retinooli loomulikult. Namaste. ja lifting-seerumit, aga ma tean, et sinu lemmikud on need Eco latieerid. Need on erinevad siis päevakreemid ja õlid, mida näole ja nad on täiesti naturaalsed ja kanepipõhised, et need ei sisalda ja seda ma olen ka tarvitanud. Huvitav, kus ma need purgid olen pannud, need jäid vist sa oled ära kasutanud. Ja üks oli nagu see, mida sai kasutada keelina silmade ümber ja teine oli siis niisutav, et nad olid hästi mõnusad ja need olid sellised pumbakesega pudelid, et see pea näppu sisse panema, et see oli nagu imetore ja siis meil on hästi tervislikud šokolaadid siin ilma suhkruta ja igasugused patuvabad, et üks oli isegi vegan šokolaad ja oli ka neid šokolaade nende hulgas, mis ei sisaldanud ka ühtegi päris sellist klassikalises mõttes suhkrut. Kuule, siin on see, mis ravis mind eelmises saates, siis terveks on siis Nahrin Šveitsi sellised puhtad looduslikud tooted, et tõepoolest. Anu on need 2 pudelit, mis esimeses saates olid juba kõik ära kulistanud. Ja et mustikas ja mis see teine oli, artišokk. Artišokk on selle, kes tarbib alkoholi ja siis soovitan artišokki hästi soojalt. Aga seda tuleks võtta ennem või pärast? Ei, mina võtan niimoodi, et hommikupoole artišoki ja õhtupoole šampanjat. Aga millal tuleb mängu mustikas? Aga mustikas on lihtsalt talvel ülitähtis nagu, et noh, suvel veel sööd neid marju ja asju nagu 2 suupoolega, aga see on nagu nii puhas ja ohtlik mustikas, et noh, see on suur pudel ka, kahjuks seda siin ei ole. See on ka 2 korda suurem pudel kui see, et sa lihtsalt, noh, ma ei viitsi isegi sellesse topsikesse ka, ma olin ja ta on nagu mustikamahl, et ta on nagu üli hea. Ja see on nagu meil mõlemal tekitanud sõltuvust, nad juba minu kontoris tunnevad mind ära selle järgi, et mul on toimunud lõhnateraapia, et see toimib siis alpisprei. Ka nahrilinilt. Ja ka nahrilinilt, et viiruste ajal killib erinevaid batsille ja kõik need suurepärased suupisted on meil pärit Maximast ja ma olen veel mõnes saates näinud, et väga lugupeetud inimesed kõik tarvitavad neid. Aga Kalev, ära unusta Kalev. Jaa, Kalev. Piiret. Anukene. Kusjuures ütleme nii, et loodame, et Anukene jõuab ka tootmisesse. Piret on juba 2 variandis tootmises. Talvine ja see, no aga see oleks ka võinud kuidagi sattuda mingi Eesti mütoloogilise tegelase naise nimega sündima. Nii, siis meil on puhas vesi. Aquafor, meie väike veepuhastusjaam töötab. Sinu lemmik, juukseõli. Ja seda Kleerit Eesti toode muide, et ma loodan, et jõuab ka mõne buduaari või mingi ilulemmiku sildini, et üks vahe meil oli siin terve sein neid ilulemmiku silte täis. Et soovitaks soojalt ja siis sellised St. Moritzi tooted, mis natukene toovad siis sära nahale, et sellisel talvisel perioodil, et natukenegi särtsu, kes palmi alla ei jõua, siis ma tõesti soovitan, et noh, minu õhtukleitide totaalne lemmik, et sädelus siis siia natukene siia õlanukkidele ja dekolteele, et suurepärased asjad. Ja väikse koduspa tarvis on erinevad väiksed massaaži asjad, see asi käib pähe ja see masseerib silma ümbrust ja lõdvestab kogu seda asja, on nii selline, millest näeb läbi, kui ka selline, millest ei näe läbi, saad lennukis pähe panna ja meil on siin olnud õlavöötme ja seljavöötme ise massaaži aparaadid, et anname elu headele ja arendavatele kogemustele. Just, ja me ei väsi kindlasti Shishit tänamas, sellepärast Nupsik on nüüd olnud terve selle hooaja meiega ja nii truult. Vahepeal ta on aevastanud siin või siis on... Anu on teda toginud minu arvates. Teine, et kui ma midagi väga
piinlikku olen öelnud, siis ta on teinud siin köhatanud, aga tõesti suured tänud nende dekoratsioonide eest, et me oleme väga-väga tänulikud ja me oleme Jaanale ja Madisele ja Karinale ja Reelikale ka väga-väga tänulikud, sest Reelika on tõesti meiega koos olnud siin kõik need saated ja kõik. Tema on nende ehete autor. Ja teinud kõik meie pintsakuriväärid ja lipsud kaunistanud siis nende imeliste prossidega, et suured tänud, aga eelkõige teile, kes te olete vaadanud meid, meiega koos sellel teekonnal olnud, nautinud, võib-olla mõni on ka vihastanud kindlasti, mõni on ennast ka ära tundnud selles saates, aga nimesid me vist eriti nimetanud ei ole, välja arvatud mõned korrad. Vaadake järgi. Just, et kui me oleme eriti hoogu sattunud ja tahtnud midagi väga isiklikku öelda, aga üldiselt jah, me oleme üritanud tõmmanud ikkagi siidikindad kätte ja üritanud olla suhteliselt viisakad. Head tüdrukud. Just, aga olge ikka meiega ja loodame, et tuleb neid hooaegu veel ja suudame mingil hetkel ületada ka selle kivirehki ja juurekünnise 30 aastaga. Kes on teinud 300 saadet, meie hakkame lähenema 100. Just, ja ühel hetkel saabub Anu saagib 100, et siis tuleb võib-olla ka suurem avalik vestlusõhtu. Just, aga aitäh teile ja kui teil on mingeid probleeme, äkki meie oskame nendele vastata või tahate oma kogemusi ja seiklusi meiega jagada, siis kirjutage skandaalne@delfi.ee. Suur tänu! Yeah, she's a supergirl. Hea tüdruk. And supergirls don't cry.